Cyn derbyn y dacl. Ioan Lloyd allan tua'r asgell. Carwyn Penny dadlwytho'n hyfryd. Ochr gamu. O, bron iawn i Iestyn Galton. Ond Casnewydd unwaith eto. Ond yn edrych fel petai hi bosib ymlaen, ond y dyfarnwr yn hapus. Skinner ar bas hir. Ben Roach ar ei ganfed ymddangosiad yn ochr gamu. Ond y dacl yno gan y mewnwr. Hyfryd yn fan hyn, unwaith eto Casnewydd yn brin. Ond na, braich y dyfarnwr sydd yn yr awyr, a Garin Harris, y prop pentyn, yn llithro dros y linell, yn defnyddio ei nerth a'i bwysau i sgorio honne. Ac am bas, mae'n rhaid deud, Josh Skinner, am, am ddyn mor fawr yn llwyddo i daflu hi'r holl ffordd. Dipyn o gamp. Ond ie, whare teg, fi'n credu um, Garen Harris oedd tu fewn o fe i, i pasio bel iddo fe, so fi'n credu dangosodd e bach o bopeth i, am cael y cais na. Dim pob un blaenwr sydd efo dwylo mor dda hynny. Na, whare teg iddo fe. Digon o dorf yma yn Rodney Parade yn mwynhau gêm Super Rugby Cymru.